Torej, vedno lahko kupimo kakšen samoglasnik ali seveda predlagam igro, ker z Matejem še nisem nič igrala. Dejva se malo poigrati. Dejva se malo poigrati, to mi je všeč. Matej kot človek slovenščine zna verjetno lepe slovenske besede prebrati tudi iz ustnic, a ne? Kaj ne da? Kaj ne da? Bomo se stestirali. Bomo se stestirali. Pa dejmo, 10 besed imava, 5 jih je treba ugant. Torej, 5 od 10. Jaz bom zelo lepo probal govoriti, poizkušal lepo govoriti, da bo čim bolj pravilno lepo, ti boš pa bral. Če ne bo šlo, reč naprej. Sem kaj časovno omejen? Ja, 1 minuto imamo. Če eni bi potrebovali 3 dni, ampak eni pa postanejo še prej kot v minuti. Tako da, sva? Sva. Dajmo ga. Radirka. Radirka. Budilka. Budilka. Potica. Budilka. Budilka. Bravo. Trn. Trn. Dvig. Trn. Naprej. Trn, okej. Klapa. Lampa. Klapa. Rampa. Klapa. Klapa. Lampa. Klapa. Rampa. Klapa. Naprej, naprej. Gnoj. Gnoj. Jok. Gnoj. Gnoj. Ne vem, naprej, naprej. Drn. Ta je težka. Drn. Trdi. Drn. Drn. Naprej. Vzmetnica. Uzbekistan. Vzmetnica. Vzmetnica. Vzmetnica, bravo. Buteljka. Buteljka. Streha. Buteljka. Budilka. Buteljka. Buteljka. Ni bilo dovolj, ena premalo. Ampak je šlo, dobro je bilo, dobro je bilo. Nekaj je šlo. Pa kupla eno. Dobro, dejva enega. Pa dejmo eno.